Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, seg ad nexdem agaṭu-yagi-ni. Je pense aṭas yid-wen i t-iwalan sur les réseaux sociaux, nniɣ-as ad t-id-syiɣ ass-agi-ni yid-wen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d tlata tmellalin akka i tettwalim. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la vanille, ad s-rnuɣ sebɛa tɣenǧawin n sskeṛ. Tiɣenǧawin-nni timeqqranin, ad nerwi timellalin akked sskeṛ alamma yefsi sskeṛ-nni. Ma ha-t-aya ad s-rnuɣ dagi sebɛa tɣenǧawin n zzit. Dagi ceɛleɣ-as i lfuɣ à 180 degrés. Deg ad tebdum agaṭu-nwen, ceɛlet-as i lfuɣ i wakken ad yeḥmu. Dagi ad ṭṭfeɣ, ad s-rnuɣ sebɛa tɣenǧawin n lfarina, akken i tettwalim. Normal, ur ttilint bombint mliḥ, ur ttilint diɣenni, ad ilint kan normal. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt d nnefṣ n lkakao akked tcekkart la levure chimique. Dagi ad sɛeddiɣ kulci i tɣerbalt, akken i tettwalim. Ha-t-ay. Ad nɛeddi ad nerwi kullec. Ha-t-ay amek ad d-teffeɣ la texture, la pâte. Ur d-teffeɣ d tarqaqt mliḥ, ur d-teffeɣ, semḥut-iyi, diɣen d tazurant. Ha-t-ay. Agaṭu-agi yeshel, nniɣ-d les mesures s tɣenǧawt. Sebɛa tɣenǧawin n sskeṛ, sebɛa tɣenǧawin n zzit, sebɛa tɣenǧawin n lfarina. D ayen isehlen maḍi maḍi. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul-agi, xedmeɣ-as le papier cuisson. Lmul-agi-ni ixeddem 27 centimètres sur 18. Ha-t-ay akken tettwalim. Ad qeɛdeɣ irkelli, ad nɛeddi ad t-nerr ar lfuɣ, ad d-yeww akkenni à peu près 20 à 25 minutes. Ça dépend les fours-nkent, à 180 degrés. Ha-t-ay. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la crème. Dagi ṭṭfeɣ-d le fromage-nni nature, ad ṭṭfeɣ dagi-ni 200 grammes. Le fromage-nni à tartiner, ad ṭṭfeɣ dagi 200 grammes. Ilaq le fromage-nwen ad yili d asemmaḍ. Ad s-rnuɣ dagi-nni 200 grammes neɣ 200 millilitres la crème liquide à 30% de matière grasse. Attention, ilaq la crème-nkent ad tesɛu 30% de matière grasse i wakken la crème-nneɣ ad ɣ-id-tali. Au même temps daɣen, je précise, ilaq ad tili daɣen d tasemmaḍt mliḥ mliḥ la crème-nkent akked le fromage. Ilaq frigidaire ad t-id-tekksem i wakken la crème-nkent ad d-tali. Ma ulac ur d-tettali ara. Rniɣ-as dagi-ni 50 grammes neɣ 50 millilitres uyefki-nni concentré. Ad tebdum ad tregwim, ad tregwim, ad twalim tettali-d, akken i twalam tuli-d la crème-agi-ni. Mais bac ad kent-id-tali ilaq ad yili kullec d asemmaḍ. Akked la crème-nwen ilaq ad tili 30% de matière grasse, sinon la crème ur d-tettali ara. Ha-t-ay akka i twalam la crème-nneɣ teffeɣ-d yecki-tt. Ha-t-ay. Atan dagi-ni agaṭu-nneɣ anda i yewwa. Dagi-ni ad s-nexdem ciṭuḥ uyefki. Ad d-nini à peu près 50, pardon, 150 millilitres à 200 millilitres uyefki, dagi d asemmaḍ. Atan akken i twalam, ad s-ternum le chocolat neɣ le cacao, ayen i wen-iwejden, ad terwim irkelli, ad teswim yis agaṭu-nni. Ad teǧǧem alamma semmeḍ. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d le chocolat, dagi-ni xedmeɣ 200 grammes le chocolat nekkini au lait, uyefki. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d le céréal, akken i tettwalim, amectiṭuḥ au chocolat. Dagi ad ṭṭfeɣ 100 grammes, akken i tettwalim. Rniɣ-as-id le chocolat-nni i d-nessefsi, rniɣ-as-id 100 grammes n chocolat-nni yefsin i s-id-rniɣ ɣer le céréal-agi. Dagi ad rwiɣ kullec, ilaq le céréal-nni ad imélanger akked le chocolat-nni, akken i tettwalim. Yetteffeɣ-d ugaṭu d aẓidan pour un dessert. Et en même temps mačči d ḥaǧa compliquée. Dagi-ni ad s-id-rnuɣ 30 grammes le cacao, akken i tettwalim. Ha-t-ay, 30 grammes. Dagi ad sɛeddiɣ di tɣerbalt. Ha-t-ay. Rniɣ-as-t-id ar les céréales-nni. Dagi ad ɛeddiɣ soit taqerɛet neɣ ayen i tesɛam, neɣ akkagi la boîte bac ad terwim kullec. 100 grammes-nni i d-iqqimen i le chocolat-nni, parce que en tout sefsiɣ-d 200 grammes, kkseɣ-d 100 grammes, xedmeɣ-t-id i les céréales-nni, 100 grammes ǧǧiɣ-ten akkenni, rniɣ-asen 100 millilitres la crème liquide. I wakken ad nexdem la ganache, la crème-nkent ilaq ad tili d tasemmaḍt. Toujours à 30% de matière grasse. Voilà, bac ad nexdem la ganache-nneɣ au chocolat. Dagini, ṭṭfeɣ-d la crème-nni, ma semmeḍ, bien sûr, ugaṭu-nni-nkent, asmi ara s-txemmemt sufella la crème-nni ad nexdem, twalem akken i teffeɣ la crème, teffeɣ-d, Allah ibarek. Dagini daɣen, mi ara tesmiremt akkagi la ganache-agini, ur ilaq ara ad tili teḥma mliḥ, mliḥ le chocolat-nkent. Ha-t-ay tagini d la ganache au chocolat. 100 grammes, ad d-nniɣ, le chocolat, rniɣ-as 100 millilitres la crème liquide à 30% de matière grasse, semḥut-iyi, ad tili d tasemmaḍt. Ha-t-ay dagini, ad ɛeddiɣ ad tt-id-rnuɣ akkagini, ad tt-id-rnuɣ sufella la crème. Ruḥut kan s leɛqel, s leɛqel. Nniɣ-d yetteffeɣ-d yiwen n le dessert, Allah ibarek. Atan, je pense aṭas yid-wen i t-iwalan i les réseaux sociaux, nniɣ-as ad t-id-seyyiɣ yid-wen. Ha-t-ay amek i d-yeffeɣ ugaṭu-nneɣ, yeffeɣ-d ayecki-t, yernu d aẓidan, yernu mačči d ayen yuɛren. Tura ad s-nernu sufella le céréales-nni akken i d-nexdem tout à l'heure. Tura ad t-nerr ar ufrijidiṛ, semḥut-iyi, ilaq ad yismiḍ. Au moins minimum 4 swayeɛ deg ufrijidiṛ. Ça, c'est minimum. Tzemrem ad txemmem ass-agi i uzekka-nni, neɣ ad txemmem ṣṣbeḥ i le dessert n tmeddit. Atan amek i d-yeffeɣ ugaṭu-nneɣ, teffeɣ-d la crème acki-tt. Agaṭu-nneɣ yeswa deg uyefki-nni akked le chocolat-nni. Yeffeɣ-d, nniɣ-d, Allah ibarek, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkin ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.